Joukio! Uus päiv ja teie jaoks ka uus video. Oleme nüüd siin siis koha peal. Täna on siis esimesed trennid. Ja käisime just Olliga seal koosolekul. Eks siis praegu on veel mingi pildistamine. C-grupp teeb ära, siis peab Oll minema mingi, et tehakse mingi pilt. Ja grupp T läheb peale lõunal, läheb sõitma. Praegu meil siin kell on 9.55, nii et meil on veitsin aega ringi vaadata veel. Esimesed kaks ringi olid siuke kompamine ja rajast aru saamine ja siis juba oli päris hea, et said täpselt aru, kus midagi pead tegema. Et üks, nagu ma vist ennem ka ütlesin, et üks kurv on siukene, kus sa pead natukene varem välja tulema, sest et ma esimesed kaks korda läksin, kasutasin tervet seda nii-öelda clipping zone'i, siis ta viskab kuidagi liiga rajast välja, et ühesõnaga siukene nüüd saab rajale pihta, et ta ei ole võibolla kõige sujuvam, siin on mingid siuksed konarlikud kohad. Et peab arvestama, peab teadma lihtsalt. Aga muus osas kõik super tip-top. Nautisin terve aeg, väga, väga hea oli sõita. Et... Päris hea, ma sain siis kõik kiitli tüdusti kätte. Algus oli natuke liiga suur nurk, sealt pidin korrigeerima. Ta tahab hästi jõuga visata kohe full locki, et ma ei saa siukest vahepealset mänguruumi nii palju, nagu ma olen harjunud. Et ta tahab hästi gangstrit kohe visata nurka, aga vahepeal ei taha seda olukorda lihtsalt. Natuke meil aega, lähme paneme kohe otsa järgmise. Vab, see ei anna. Väga nauditav. Kolmandaga lähtunud. Terve aeg kolmandaga. Jumala mõnus kiiremas, kohas vajutad põhja. Kerib ära ja saagilad kohtades saad ka mängida. Järgmine sessioon on siis keeratakse rada tagurpidi. Kuna laupel me võistleme ühtepidi ja pühapel teistpidi, siis me arutame juba ette ära. Muu on kõik tip-top, et lihtsalt naudime ja teeme trenni. Teine treeningsessioon tehtud, nüüd siis oli layout B, ehk siis pühapäevane layout. Ja rada tagurpidi, saime jälle päris hästi, saime vist viis ringi saime teha ja auto tuleb aina rohkem paremini käppa. Mis me veel vahepeal muutsime oli see, et peale esimest treeningringi me korra vaatasime, käisime sillad üle, selgus, et seal oli toe-in oli 4 milli ja nüüd me keerasime lahku ja siis panime ka 4-5 milli lahku. Ehk siis nüüd on viimane treeningsessioon hakkab mingi tunni aja pärast, ühtegi probleem ei ole, et järg-järgult muudame, natukene sätime siit sealt ja aina paremaks läheb, nii et ilm on ka väga mõnus, nii et ainult super ja naudime. Selle tunnetuse kätte saanud auto käitumise. Ja nüüd ma saan palju agressiivsemalt sõita. Ta hoiab, väga hästi hoiab nurka. Ehk siis sa viskad peale ja ta suudab seda väga hästi hoida. Et hea on sõita, saab suht gangsterit sõita. Et ja mida ring edasi, seda julgemaks läksin ja tunnetan juba autot rohkem. Nii et väga, väga äge. Maybe Oliver buys this car now. Okei, okay. 10 million. 10 million. Straight six, more fun. More engine is less fun, it's really fun. Yeah. But it's good to drive. Tune, I have to tune, final drive, something. Ja tead, pimedas on niimoodi, et viimase kurvi lähed, tos tuleb sisse ja enam ei näe neid valgeid ja neid ei ole, siis on siukene, et no vaata kus ta. Aga siis tunde järgi, ma ei kõige parema ringi. Aga juba viimased kaks olid juba niimoodi, et endal mingi tunne, et ops, väga hea vaate viskad, üli hästi see blokkide. On roli ja roliga, olid seda aru ka või? Ma ei tea, praegu töötab nagu üle hästi kuidagi mõnusalt. Ja siis saime vaikada.
kolmas treeningsessioon ka tehtud, lõpetatud ja läks suurepäraselt, et aina jälle iga ringiga sai autot nii palju paremini tundma õpitud. Viimased kaks ringi olid juba väga agressiivsed. Et esimene kurv siin on suurema nurgaga ja viimane kurv on, kus sa tuled nagu hooga sisse ja siis pead suurema nurga viskama ja seda hoidma. Et ühesõnaga need tulid kõik väga hästi välja ja puud ei olnudki. Homme hommikul vist on ka väikene treeningsessioon ja siis juba hakkab kvalifikatsiooni võistlus pihta. Et see hirm, mis ma algus arvasin, et parempoolse rooliga, see ei olegi üldse nii hull ja juba on täitsa siukene, enam ei mõtlegi selle peale, nii et tuleb kindlasti äge päev homme. Päev kaks, võistluspäev, hakkas siis väikse trenniga, kaks ringi sai oil teha ja siis tuleb kvall, kaks kvalli järjest ja siis on juba, noh siis selgub, mis tulemus on ju ja kas saab, kuhu saab ja nii edasi. Aga kui te kodus vaatate seda videot või siis vaatasite laivi ja teil tekis mingid küsimusi, siis olen mina kohtunik siin ja seletan ära, sellepärast, et kui te vaatate seda Balti reeglite järgi või Teameki reeglite järgi, siis see ei tööta ühesõnaga. Siin on omad reeglid, D1 style. Esimene asi, rada. Täna me sõidame nii pidi rada. Siin on Lamborghinid ka pandud, paeme siia, pum pum pum. Rada läheb nii pidi, start, prõp, finish. Eks ju. Nüüd, see rada on jagatud neljaks sektoriks. Üks sektor, teine, kolmas ja neljas. Kui sa sõidad iga sektori läbi, noh sõidad driftid läbi siis, sa saad iga sektori eest, on sul võimalik saada 10 punkti, ehk siis juba 40 koos. Isegi kui sa ei sõida joont, kui sa oled külge ees, driftid on 40 punkti. Nii, clipping zone'id. Meil on siin 1, 2, 3. Kolm clipping zone'i. Ja selle nad rääksid ka ära siin väga hästi. Võtan korra, nad tegid ka selle magnetiga, ma teen ka selle või selle puhastajaga. Ühesõnaga, kui see on meil siin clipping zone, siis mida sügavamal oled, seda rohkem punkte on sul võimalik saada. Tagaratas siin alguses 1, keskel 5, siin 10. Ja nii pidi on ka 1, 2, 3, 4 kuni 10. Ühesõnaga, ise kui sa suudad selle siia sisse saada 10 peale, aga sa tuled siit välja, sa saad 6 punkti selle zooni eest. Mis veel huvitav on, kui sa driftid siin, brõm, tuleb ilusti välja ja teed siin kolmandas sektoris spinni. Ehk siis meil oli küsimus, et kuidas tüübid saavad kvallis punkte, kuidas spinne teevad. Aga kui sa teed kolmanda spinni, siis eelnevad sektorid ikka lähevad arvesse. Ehk selle sõitsid läbi, said natuke siit ka veel midagi, sa saad ikkagi 30 midagi punkti kokku. Alates selles sektoris, kus sa spinni teed, on cancel. Ja sellele nad rõhusid väga räigelt. Ehk siis D1 style näeb ette siis, et sul on kiirust, sul on siis transitioning ja flick on agressiivne ja angle on suur. Ehk siis nad ütlesid eile ka, et keskmine oli neil 70-85 punkti sõidud ja puudu jääbki, et saada see 85-100 jääb puudu nendest asjadest. Ühesõnaga nad tahavad näha, et kui sa siia sisse ennast viskad, sa viskad agressiivselt ennast sisse. No reaalselt viskad 90 kraadi, kui tagaratt on sul kastis, hooga läbi, teispidi järsku hooga läbi ja teispidi. Ehk siis peab olema väga sükkane agressiivne ja nii ongi. Ehk siis kui driftmaster taab sul pigem, et see oleks sükkane rahulik, et tagumise vennal ka mõnusam, siis siin on lihtsalt küta. Meil oli siin küsimus selle kurviga, sest siin on tegelikult niimoodi, võtan selle Lamborghini Miura, et kui sa selle sõidad siit läbi, brum, ja kui sa sõidad nüüd ilusti joone peal, siis tegelikult raadius on selline, et ta kannab su siia välja, et sul ei ole võimalik tegelikult. Nii, oil sõites seda niimoodi, et ta tuli siit kastist varem ära, ehk siis ta juba andis, ütleme, 2-3-4 punkti ära, tuli kastist varem välja, siis sa saad ilusti siia joonte vahele ja saad siit edasi minna ja pum, sisse flikkida. Ja me küsisime seda ja nad ütlesid, et ei, sul on nurk on vale ja kiirus on vale. Siis me olime, mis mõttes nurk ja kiirus on vale, et kui me veel kiiremini, siis me oleme veel kaugemal ja nurka, et kui me tuleme, tuledki siin hull gangster, suur nurk, siis auto nurk on juba selline,
et siit siia jõuda pole võimalik, et sa pead veid sirgemaks laskma. Ja täna vaadates trenne, nii ongi. Ehk siis kui ütleme driftmastest, siis pole selline asi okei, väga. Et sa viskad suure nurga peale, saad sirgemaks ja siis uuesti, siis siin nad just seda tahavad näha. Ehk siis tuled siit kurvist, siit viskad rämeda nurga peale, et sa see joonte vahel ära mauks. Natuke sirgemaks ja uuesti viskad nurga peale. Ja mis selle rajalt väljasõiduga on niimoodi, et 1-2 ratast välja on -2, 3-4 ratast välja on -5 punkti. Ehk siis tuled siit oba, 2 ratast välja saad -2 üldskoorist. Siis tuled siit, paad terve auto välja, saad -5, tuled siit, paad ka korra terve auto välja, saad veel -5, ehk siis -12. Ühesõnaga off tracki. Ja nulli, kui nulli tegelikult ei ole, ainuke variant null sul saada on siis, kui sa siit sõidad. Jah, kui siit sõidad välja lihtsalt. See on ainuke viis nulli saada. Ehk siis jah, nad keskendusid sellele, et kiirus, nurga viskamine ja suur nurk. Et see on siin päris palju erinev. Ja tandemite puhul on näiteks start, varastada ei tohi, autosid stackida ei tohi, roheliseks läheb, mõlemad panevad, siis lead autole pannakse mõned koonused siia. Ja chase ei või mööda ka minna. Ehk siis kui lead car jääb siia jokutama, siis sa jokutad ka nii kaua, kuni see vend sõitma hakkab. Kui kohtunikud näevad, et see vend jokutas meelega, ehk siis ei olnud nagu, et ma ei saa käiku sisse, no siit poolt, ma ei saa käiku sisse, vaid jokutas meelega, siis tema saab miinuspunkte. Mis teeb selle tandem sõidu veel huvitavamaks, on seda, see, et meil ei ole tandem trenni. Nad otsusid, et pole vaja. Ja hindamine käib niimoodi. Et kui, teeme nüüd, see on siis see, see on Jason lead, tulevad siin brõm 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 brõm, on ju, brõm brõm brõm, single file, siis see lead auto võib teha nii suure fliki kui tahab, ops, aga siin läheb midagi aia taha ja vend satub siia sisejoonele, siis see Jason auto peab olema ka siin sisejoonel, ehk siis Jason peab kopeerima lead kaari ja nende hindamissüsteem on niimoodi, ma joonistan siia nurka, vast võib. Ühesõnaga neil on sellised tahvlid, niimoodi, kus on siis üleval on võistlusnumbrid. Võtame Olli 36, ta siin pole 36, aga võtame 36 ja võtame, mis see Kalle on? Kalle on 69. Kalle, nii, nüüd, oletame, et Oll chaseib Kallet. Juhtub midagi, Oll sõidab siia ja Kalle jälitab teda, aga Kalle jälitab ka natukene nagu, Kalle jälitab tegelikult nagu hästi. Ütleme, et ta sõdab joont, aga chase'i mõttes on see halb. Ehk siis, see on mingi 10 või 11 palju süsteemis, täpselt ei saa aru, sest algus tundus 10, aga siis mingi vend see 11, kui ma laive järgi vaatasin. Ühesõnaga, Olli lead on kehva. Oll saab näiteks oma leadi eest 5 punkti. Aga kuna Kalle ei olnud siin, vaid Kalle sõitis siin, mis siis, et ta sõitis joont? Kehva chase, Kallele anname ka 5 punkti. Sest ei olnud hea chase, ei olnud lähedal. Nüüd tuleb Kalle, brum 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 brum, viskab siia, boom, otse kasti, üli hea. Oll tuleb järgi, viskab ka siia kasti, aga ütleme niimoodi. Siis nad vaatavad, Kalle lead, vab see hea, paneme siia 10, Ollil 9, nii, paneme 9, ehk siis võidab Kalle, on ju. Aga kui see oleks nüüd vastupidi, ehk siis mu point on see, et isegi kui see vend sõidab paremat liidi, siis tal on variant tegelikult kaotada ka. Et ongi liid on sükkane memmemem, aga Jason siin on noh, räme ukses. Ehk siis võivad need punktid olla vastupidi, ütleme 11-10, võidab see, kes tegi alguses kehvema lead runni, mis on natukene kummaline. Loodan, et saite aru. Sa said midagi aru või? Aga ühesõnaga hindamissüsteem on hea veits erinev, sellest on natukene raske aru saada, aga me püüame hakkama saada. Kallis, ega Oll proovis natuke agressiivsemalt, Ollil on see agressiivsus, on driftmastersiga natukene rahulikumaks läinud. Sõidame nii nagu oskame, kastid võtame ära, kui me juba suudame kastidest head punktid saada, sektorid ära sõita, siit ka natukene, siis võiks mingid punktid tulla. Ja siis juba vaatame, kui saame tandem sisse, siis kelle vastu ja kuna me trenni ei saa teha, siis me ei tea vaatame, mis saab. Tänane päev algas meil siis kahe treeningringiga. Need saime ilusti tehtud.
vaatasime, et auto on kõik tip-top, samamoodi kui eile jäi, siis nii ta oli. Ja siis järgnesid kaks kvalifikatsiooniringi. Kunrandalu, mis on randalu, kunnui, kunriko, kunkatle. Et esimese kvalifikatsiooni tahtsin minna maksimumi, pingutasin esimeses kurvis veits üle, tuli liiga suur nurk, aga siin just meeldib see neile, seda nad tahavadki näha. Aga suurema hooga oleks välja mänginud. Saime 77 punkti vist esimeses kvaliringis. Siis tuli teine ring. Võtsin selle esimese kurvi sutsukene nii-öelda step back ja sain väga head punktid. 86 tuli kokku ja lõpp kokku võttes jäin 7. kohale. Siin on 55 sõitet on kokku, nii et pole paha arvestades, et võõras auto, parempoolne rool, võõras hindamissüsteem, rada on uus, et ühesõnaga väga-väga rahulise. Kõik töötab siiamaani väga ilusti ja laitmatult, et saab ilusti sõitudele, pühenduda, keskenduda ja lihtsalt nautida. Kas siis esimene oli? Ma viskan nüüd päkkile! Oi! 5 meetrit puudu. Aga kõige naljakam on see, et sa said... Sa viskad selle päkki, on ju. Sa olid peaaegu sirge korra, sa olid kulatanud kästi, sa said 21 selle tüübid ja siis sa said perfect joot, sa said 28 ainult. Noh, et see vahe on nagu nii väike. See on palju look live, man. If you hit it. I don't know my point. 88. And you? 87.8, something like that. Yes! So that's good, you're not going together. But... Right. Maybe... In the... Yeah. But I think high score. Kontrollime korra sillad veel üle ja siis oleme, usun, et me saame edasi küll. Ja nüüd siis siin on selline süsteem, et siin on top 24, aga esimesed 8 parimat kvalifikatseerujat saavad top 24-st edasi top 16-se. Kuna me olime 7, siis meil ongi esimene vastane on top 16-s. Ja vastane selgub siis top 24-st, et me teame, kumb sõitja tuleb. Vaatasime juba nende kvalifikatsiooni sõidud ära, et kuidas keegi sõidab. Peame ootama, siin tuleb äkki vist veel sõitjate tutvustus. Ja ühtlasi tehakse ka siin top 25-41, et see on siis, et välja langenud nii-öelda saavad ka veel natukene sõita. Nii et vaatame, kuidas päev kulgeb. Sõitja paraadil ja siin siis kõik edasi pääsenud 24 tükki. Me tervitasime siis selle sarja presidenti kohtunike, hästi siukene ametlik osa. Ja siis on 24 paremat nüüd rivistuvad siia. Saame teha fännidega pilti ja siis käiakse, tehakse väike interviu iga ühega. Nii et siuke nagu ka Mastersil sõitjate tseremoonia, natuke teises võtmes. Taga kuradi, kui on suvavend, siis... Kasper, ka. Suvavend, siis hoiad lähedal. Ja proovid jälgida seda, kuhu iganes sa sõidab nagu. Aga kui satud kokku mingi kama pata või asjaga, siis sa tead nagu. Ma ei saa sulle kuskil kirjutada ka, jah. Ei näe. Ei, no messengeri saad, ma saan võtta. No, seal on... Saad või? No, siin on vist... Jah, ma ei tea, kaua siin on selle laini, nii on aega, et siis on see... Korraks ikka saad aega. Kas ma jään seisma? Korraks avan, vaatan, loen läbi lihtsalt. No jah, ma panen siis täiega või kaks varianti. Täiega või... Ei, pane kolm varianti. Nii. Et kas taga oli ikka täiskepp, okei oli, et siis väga hea. No põhimõtteliselt, kas small, medium või large? No või. Oliver sõitis ennast suht kõrgele kohale, 7. kohale. Sellega saime otse top 16-se. Top 16 ootas meid vastas Kenny, kes sõidab E1-2. Vaatsime trennis, et on selline
natuke aeglasem. Aga ta oli grippi normaalselt juurde kütnud niimoodi, et Oliver nägi ikka natuke vaeva. Ja Oliver tuli sealt võitjana välja, aga tuli see ainult siis ühe punktilise vahega. Kui te reegleid vaatasite, siis te saate aru sellest punktisüsteemist või noh, reegleid, see, kui ma seletsin neid. Ühesõnaga, siin on need jokerreffid, millest me rääkisime, ehk siis sa said peale top 24 on sul kaks paari neid RS-versioone. Siis lasime panna Ollile alla need RS-id, need kangemad reffid, mis on Threadwear 140 versus teised 240. Lasime rõhu ka ühe parri peale. Järgmine vastane oli Kanta. Kanta on Ebisu omaniku poeg. See on seda, et Kanta on väga palju sõitnud, väga palju RHD-ga sõitnud, väga palju tandemeid sõitnud ja ta on harjunud igasuguse olukorraga. Ja seda oli ka siin näha. Ollil oli see esimene tagasõit ja juba stardis Oll sai aru. Oll isegi ütles, et tegelikult ta sai juba seal burnout boxis aru, et see grippi vahe ei ole nii suur. Ühesõnaga, joonelt minnes Kanta lihtsalt kadus. Oll proovis kätte saada, aga tulutult. Ma nüüd peast neid punkte ei mäleta, mis on anti, aga ma tahaks küll väita, et Kanta sai umbes 9, Oll sai võibolla 7 selle chase eest. Poolte vahetus. Kanta oli küljes. Ehk siis väga hea sõit Kanta poolt pole midagi öelda. Ja mina ütleks selle peale, et me tulime siia võõras auto. RHD Oll sõits viimati RHD-ga külge ees 12 aastat tagasi. Uued reeglid, uus sõidustiil, millega natuke kohanema peab. Ja top 8, ehk siis koht seal 5. kuni 8. koha vahel täpselt jää praegu. Palju kiirem lihtsalt ei saanud järgi. Sõitis hästi, aga lihtsalt panime küll selle kõvema reesi, aga tundub, et natukene peab veel siin mudima, et kiirematega sammu pidada. Olnud ennem nende reesidega ka sõitnud, nii et ma arvasin ausalt öeldes, et see vahe on natuke hullem, et ma olen kiirem, aga ei olnud nii kiire, kui ma arvasin. Või ma tundus, et selle reesiga on nagu grippi rohkem, sest et see Threadwear'i vahe on nagu nii suur. Tagant saame veel pehmemaks keerata ja kokku juks juurde, et siis saab ka kiiremaks, aga juhu siis targemad homseks, nii et vaatame, jah. Natuke analüüsime ja siis mõtleme äkki, kas homme saame veel natuke treeni teha, et kust kiirust juurde saada. Aga ei ole midagi, Pätel oli hea, et eestõit oli täitsa tip-top ja järgmises natuke jäi maha ja sinna ta läks. Ei piisu omaniku pojalt pole kahju potti saada, ja top 8 ka nii, et lebo. Et ikka räiget ei maha. Ma arvasin, et see vahe on suurem. Panin üks parri, aga ei olnud siukest, et mingi samamoodi. Aga vend oli nagu... See vend oli niimoodi. Üli äge oli vaadata. Eessõit oli ka vist okei selles mõttes, et... Ei, väga äge pätta. Aga et puudu ei? Kiirust ei räiget puudu. Ja ma tundsin ise ka, näed mingid kohad, kus tuled kurvist välja, hakkad kiirendama ja siis hakkad nagu, et noh, saaks... Mine. Mõtleme, mis me omseks, mis me saame mõelda, kui tuleb sa mõelda. No meil on amort on keskel. Kokku jooksu ka taga mõõtma korra. Me teame, et ta 15, aga keerame peale. Ei, liiga hullut kerib üle selles mõttes, et ei ole üldse nagu siukest... Jõupuudust pole. Jõupuudust ei ole ja ei olnud siukest, et saja Threadwear'i vahet. Ma ei tundu. Ma tundsin, vana refiga oli nagu viskasid, sest ta nagu isegi haakus. Praegu sellega ei haakunud. Keerame täna softi peal ära. Anyway, all four cars you need to stand by. If not for an interview, we will start racing. Ei, nagu, so nii näeb, see ei närvi. Anyway, you need to get ready, your car and yourself. Number... See jääb mind närvi. Aga see ei aja närvi. 87, Kumpak, 83, Mentalin, 57, Kankasa. Ei, siis ma tahaks olla top 8.
Just be ready with yourself and your car. We will wait for the information that we will go out for an interview or go out for the battle. Oh, nii kahju. Ainult 6 ja 7. Siin mennad on 7. Plus aastat on saanud kallist edasi. Ei, vahet ei ole. Nemad on nemad. Ma tahan... Tere, ma tahan kätte saada. Homme saad kätte. Ole parem siis! Ole parem! Ah, what an idiot! Ma arvan, et on väga hästi. Oll ise muidugi on kettas, et ta tahab alati kõik kätte saada. Aga me juba teeme väikseid muudatusi. Vaatame taga silla üle. Et seal me teame, et on 15 milli kokku jooksu. Vaatame, kus saame natuke rohkem. Keerame selle täiega pehmeks tagant. Ja vaatame, mis homme toob. Sinega tänasega ongi meil siin kõik. Nii et näeme juba homme. Tšau! Täna on meil siis viimane võistluspäev kätte jõudnud. Varane hommik ja algas see kohe trenniga. Ühesõnaga läksin esimesse kurvi treeningringis. Nii kui kaasi peale läksin, käis kardaan käis ribadeks, et ühesõnaga seal tagant tifri juurest läks katki. Ei. Ma miski ära, ma tundsin, et läks juba siukene, tundus nagu juba noh, ikkagi peaaegu reverse vaata. Ja siis päästin siduriga lahti ja siis käis litakas. Aga kohe siis nagu entri? Kohe. Siin on juba arvatavasti eilsest on mingi vana vigastus all. Siin on tänane murdmine ja see on varasem murdmine. Ehk et see pidigi minema katki. Ma ei tea praegu, mis saab, kas teil on vajaliku varu osa, kas seda saab kuidagi korda teha või siis äkki läheb see 27 käiku, et ta ei ole ka nüüd 100%, et seal on mingid muud ongelmad, aga vaatame jooksvalt, kuidas see läheb. Vahepeal siis juhtus nii palju, et tiim käis otsis kardaani ja kellelgi ei olnud seda ja juhuslikult hakati mõõtma. Siis Nissan S13, millega me algselt pidime sõitma, sellel oligi õige pikkusega kardaan tagumine osa. Nii et väga laki värk ja tõmmati sealt alt kardaan ära, pandi siia külge ja kõik sobis ideaalselt. Nii et ühesõnaga sellega see ilusti korda. Trenni me ei jõudnud küll teha, aga läksime otse kvalli. Kuna me eilses saati vaevlesime, gripi ja kiiruse käes, siis me tegime mõningad muudatused ja esimeses kvaliringis ma sain seda alles proovida või tunda, et kuidas on, aga ei olnud ikkagi kõige parem, et tal ei ole seda head kiirus. Ja libises päris palju, et ühesõnaga oli isegi libedam kohati. Teiseks kvaliks me veel näppisime vedrustust ja sai paremaks. Grippi oli rohkem, natuke kiirust ka, aga ta ei ole ikkagist 100%, et me veel peame natukene mõtisklema, kuidas me autot saaks veel kiiremaks. Kvalli tulemused oli esimene oli vist 77, kui ma ei eksi, ja teine oli 85,3. Kvallid veel käivad, nii et me ei tea, mitmendad me lõpuks oleme. Kiiruste grippi on juurde vaja, see on ainukene mure või probleem meil hetkel. Me oleme kõnnime Mihkliga väga tiiru. Ühesõnaga, siin on väga erilisi asju, väga huvitavad asju. Huvitav slash eriline, see Zefiro S15 ninaga. Miks mitte? Kui meeldib S15, aga sõpru on palju. Aga see asi siin, see oli Datsun või oli Corolla, ma ei mäleta. Ühesõnaga, see on mingi Jaapani auto. Mis teeb selle asja huvitavaks on see, et tagama piilusin on S14 sild. Siis kui sa vaatad, kus originaalis see tugilaager on. Originaal tugilaager on siin. See on vähe nihkesti viidud. 20Z, aga mitte lihtsalt 20Z, vaid vaata seda. See on mingi diisli stiilis, mingi compound värk. Ühesõnaga, kollektor turbosse, downpipe'is turbosse, rõue, siis rõhu ja lõhk sellesse turbosse, see läheb intercoolerisse, mis on salongis üldse. Siis inter või külma poole peal on facegate vahel. Ei tea, ulme. Kõik siin on MacTechi autot, ühesõnaga MacTechis me käisime, seda nägite. K24. Auto, mida tihti siin ei näe, BMW.
see on F22, on Kawabatama. Ühesõnaga, Kawabatal oli eile väike accident. Lubati, ees autol lubati flip teha. Kawabata ei arvestanud, et see vend nagu peale starti kohe teeb. Ja siis Kawabatal pole kuhugi mõjale minu kui refidesse. Aga Kawabata sõidustiil. Fantastiline. Ja nagu näete, neid sefiirosid on siin nagu muda. Vali välja, võta üks, viska teist. Oi, Kawabata kapott. Nagu näete, siis siin on igast asju. R34, Sefiro, S15, R33, Sefiro ja boom, S13. Fitment pole kõige parem, see pole oluline. Aga drifti auto brikkidega. 1500 eurot puhast ilu on siin kahe tule see. Ulme, carbon fiber. Carbonit on ka siin taimal nagu rõvedalt. Võtta, kas on kuulda ka mind, kui see tädi karjub või? Tegin väikse mikrofoni muudatuse, et siis kui tädi karjub, siis ma saan vastu karjuda, et äkki kuulete paremini. Ma ütlesin, sellest ma rääksin enne. Nii, see auto, siin on kummalised värgid. Need on kuidagi selle Drive to Driftiga seotud need pillid. See Supra kolmusetiga Twin Turbo, siis seal oli uued Corollad, mis on tagaveolist tehtud Supra sillaga. Rihm peab pilisema ikka alguses. Ja iluksid. Neli Pride Istet ja V8. Nüüd lähme sinna poole. See omanikul on selle juhitavusega päris palju probleeme, aga ikkagi on huvitav vaadata kolme rootoriga Mazdat turboga, kui on üle kahe rootori, see on alati äge. Okei, kaks rootorit on ka äge, ma ei saa salata. Nüüd ma ei tea, kas Mihkel filmis seda, kui me käisime treeni tegemas, aga seal oli üks 350Z, mille oli karbon tagumik, 200Z-iga uksi polnud midagi polnud. Sama vill, aga nüüd on kõik jupid küljes. Pole üldse 350Z-i, aga see on 370 üldse. Aha, see on eest 370, taga on 350. Pole üldse selle fänn, aga kui selle madalaks lased ja normaal suurusi välja paed, on päris gangster. See on vihke teistele 350Z omanikele. Üks huvitav asi, mis siin on lubatud, meil pole, on tulemüüri lõikamine. Nagu näha, sellest 200Z-ist on rida neljalt järgi jäänud. Kaks viimast silindrit on täitsa salongis. Siin on see lubatud, mölla, anna kuuma. Chilla jupid meenutavad väga Vice Fabi, aga on mingid muud asjad. Ühesõnaga siin on tõesti, et siin on rahaga ehitajad kui ka leidlikkusega ehitajad. Vaat seda treilat. See auto peaks ka tuttav olema tegelikult. See oli ka meil trenni päeval, aga siis ta oli üleni karbonist. Üli clean, nüüd nad on see liveri peale pannud ja see käis eile laiali veids. Siin ma sain istuda seal brüttu istmes, mis oli õige laiusega. Ehk siis aitäh, Pan Speed auto. Lähme sinna poole. Kanta auto. Kanta tegi eile kotti meile. Vaatame siis, mis teeb selle auto nii kiireks, meie ei tea. 200Z. Swifti vedruud ma näen, mingi ise tehtud lokkit. Üleval kämber on muidugi on... Aga see ei ole Vice Fab. Ei tea, Dean Akkel. Mulle tundub, et see auto on mitu avariid üle elanud. Aga minu mõelest ta pani kuskile FT86. Äkki see on facelift, et see tegelikult on GT86, aga GR näeb välja. Aga muidu sükkene tavaline spek. Liters, suur radikas. Aga see on päris huvitav. Kui sa vaatad, kus kohas on see paak, palju tal on ruumi, et õhku võtta. Very interesting, et nagu tegelikult pole väga ruumi. Aga radikas on muidugi massiv. Japan style. Aga kuts sõidab, pole midagi öelda. Tuunitud autod, tuunitud naised. Vali, mida tahad. Ühesõnaga me siin muidu seisab üks Kenny. Kenny on praegu seal. Sa pead selle auto istmeid filmima. Singapuris tehtud custom carbon istmed McLareni stiilis driftikas. Ulme. Aga ma tahan selle autoga potjale näha. Loodan, et ma saan selle küsida. Ühesõnaga, miks ma tahan seda näidata, on see, et ma esimesed 5 sekki lasen teile arvata, mis on. Noh, see siis on. Ühesõnaga, Toyota 2AZ. 2,4-liitrine, meil tuli see RAV4 peal. See auto kõlab nagu SR20, ehk siis Olli kõttis, oh vaata Kaspar, su lemmik mootoriga auto. Siis ma olin, on jah, tulin siia ja vaatasin seda, vaatasin, mis asi see on. Mis asi see on? See on Toyota
kaks aset, kõik karbon katted, ülituus, mõnus sisse lase, blitsi intercooler ülevalt läheb sisse. Blitsi filter on üks ainukene, millel on selline suur auk, ehk siis on, tekitab selline trompet efekti. Ehk kui sa sõidad ilma blow-offita, nagu see mees siin, siis ta flutterdab ja see koonus teeb selle flutteri jääle nagu valjemaks. Kuigi roostavaba põlv teeb kõige paremat häält. Väga mõnus kollektor, kaks facegate'i, mootor istub väga-väga taga, ehk siis ees on mõnusat ruumi, kuiv karter, jälle nitro, ehk siis rida 4 power. Ehk siis väga mõnus auto. Hääled asjad on väga ägedad. Aga neil on minek vist. Neil on minek, me tulime segama. Ühesõnaga nüüd hakkab siis 25-41 top, mis iganes see on siis. Ühesõnaga neil on oma võistlus, nagu Eestis on siis Street X. Siin võistlusel on kolm naisterahvast, kolm naisterahvast. Üks on seal. Miitsil anti see hall Sefiro. Mingi V8 enna, mul on temast natuke kahju, sest see auto ei jaksa 125 kerida, aga noh, pole midagi teha. Ja selle kiire ringke, tahtsin öelda kõik, see on see iluks, millest ma rääksin. Tuleb mõte teha drifti takso, mis me toorikuks võtame iluksi, uus etiga, Twin Turbo. Paneme siia, keegi magab autos, paneme siia korvistmed sisse, täis puuri, sest miks mitte, on ju, miks mitte. Hydro kässar, värki särki, täiesti haige nagu, et tahavad, ühesõnaga teevad takso sõita nendega. Ennem nägin neid siin tänava peal ka sõitmas, neid on kaks tükki neid iluksid. Mu mõelest üli funky on see kasti auto, mis nüüd on madalaks lastud ja sikkene tuus. Oh, mul anti luba uks lahti, teeme. Noh, jälle Irbi kässar on ju. Keegu kast on seal. Ma ei saagi aru, mis kass on, aga minu mõttes on nii funky, et sul on iluksis on Pride istmed ja täis traksid ja ma ei tea, ulme. Mul reegelt meeldib. See oleks hea see töökastikas, üli kõva. Aitab küll praegu. Ja vaatame, mis Oliveri esimene vastane on ja lähme eluga edasi. Ja. Top 16 me läksime. See oli S15, ütleme nüüd see võistlusnumber oli 17. Nimi on vist A. Ja, siin nad kasutavad hästi palju neid lühendeid enda nimedest. A oli ta nimi. See oli S15, 2Z-iga. See, mida nägite videos ka, millel oli mootor, oli kaks silindrit oli seal tulemüüris peidus. Jaa, ühesõnaga me tegime esimese sõidu, siis meile anti one more time. Ma ausalt öeldes praegu ei mäletagi enam täpselt, mis seal oli või mis seal juhtus. Sarnane oli. Sarnased sõidud vist olid, jah. Ma vist, ma tean vist, mis seal oli, miks, sest ma vist ees sõidus, kui ma läksin teise clipping zone'i, mul tekis mingi vibelus sisse seal. Ja sellest vist oligi see one more time. OMG, one more time! Ühesõnaga ja siis panime juba järgmiseks, hakkasime kasutama nii-öelda neid Joker refe siin RS mudeliga. Ja siis oli juba, auto oli palju kiirem ja siis oli juba natuke lihtsam sõita, lihtsam jälitada. Oho, siia kaam, siia jääb! Saab sing dip team! Oho, siia kaam, siia jääb! Saab sing dip team! Meie ei ole siin hotpitis sellepärast, et siin võib olla sõitja ja tiimist veel kaks või kolm inimest, ehk siis mehaanikud. Kedagi meist eestlastest oli ka hotpitis ei ole, aga me saame siin samas värava taga olla. Ehk siis ta saab jalutada siia, me saame ikkagi teda õnnitleda. Siis meil tuli top 8 sõitja, jah, seal oli 4 more time. Ja see oli siis Charlesiga? See oli Charles NG. Iga sõit oli, ühesõnaga see meie arvamus või mis Kaspar mulle ütles, ma pole veel ise tegelikult sõite vaadanud või analüüsinud, siis Kaspari arvamusel esimene, täitsa esimene sõit oli nii-öelda meie oma,
meie või üks kohtunik tegelikult isegi vist andis meile ainu ja teised ütlesid one more time. Ühesõnaga, sul läks pill põlema, täpselt ei saanud aru, ühesõnaga, seal taga on see veepritsisüsteem, siis Magteki Adison ütles, et seal oli see pistiku peale läks vett ja siis seal tekis lühis. Nüüd on küsimus, kas tekis lühis sellest veest ja siis läksid oil catchi aurud põlema või siis oli, sa tundsid bentsu, sa ütlesid ise, et kas see läks bents ja siis summutist läks põlema ja siis tekis see lühis, vahet pole, ühesõnaga, su pill põles. Korralikult vist ikkagi, ma alguse ei saanudki aru, see Charles pärast ütles ka, et selle viimase kurvis poole peal lõi siukse leegiselt välja, et ta nagu ehmatas ära, et mis nüüd nagu saama hakkab. Aga siis ma juba nägin, siis kui ma sinna finishisse jõudsin ja seismäin, siis kõik see kari jooksis sinna ja olid mehkisid ja midagi, aga ega ma algus kohe midagi aru ei saanud. Ja karjuti, kommentaator karjus ka, et Randalu, get out of the car. Get out, Randalu! Get out! Sari, olles harjunud põlema autoga, tuli nagu vana rahusalt ise välja. Ma algus ei isegi ei tulnud sealt autost välja, ma nägin, et nad jooksid, et noh, lased selle sus ära ja lähme edasi. On ju. Aga siin on hästi siukene safe ja noh, kõik annavad siin mingid kiivreid ja pikki. No õige ka mingis mõttes, eks ju. Parem ei kindlasti, ei, selles mõttes safety ongi õige. Aga jah, ühesõnaga midagi seal läks põlema, ma ka täpselt ei tee. Ja tegelikult, mis veel juttus oli, siis kui ma läksin mingile one more time'ile, siis salongist hakkas räigelt tossu tulema. Ja seal ühesõnaga see juhtmestik on sellel autol ka siukene, et ma ei tea, midagi on ja midagi ei ole ja siis mingi juhtmestik läks seal lühisesse salongist ja siis viskas salongi täiesti tossu täis, et siis nad fiksisid selle ka ära, ma ei tea, mis see oli või mis seal juhtus. Burnout zone'is vist jäeti ratas lahti niimoodi, et lasin rehve soojaks, ma tundsin, käis siukene klõnk käis läbi. Ja siis ma sõitsin tagasi boksi ja pingutati üle, siis enam ei olnud. Siis me läksime one more time'i. Oho, pingpong nii ämmä, join mä lakkuu ämmä, siis Kaspar arvas, et see võib-olla kaldub rohkem Charlesi poole. Ai, ikka one more time. Kolmas oligi one more time. Ja neljandas siis oligi juba viimane sõit oli see, et ma teadsin juba, kuidas Charles siseneb, mida ta teeb rajal ja ma sisenesin. Ma jälle pole vaadanud, aga mulle endale tundus, et siin nagu nii poole kurvini see oli väga hea. Oli nagu väga hea, et ma sain täpselt talle ilusti külje alla see kaugus oli täpselt ukses, nurk oli täpselt sama, mis temal, aga siis tuli mingi seal poole esimese kurvi peal, ühesõnaga tuli mingi siuke vimka sisse, et viskas mul käest ära ja siis ma läksin spinnile ja siis ma juba teadsin, et okei, et noh, see sõit on läinud. Mis kõik drifti sõitjad teevad, kui nad teevad esimeses sõidus spinni või siukse vea taga sõites? Nad lähevad seda lead runni, noh, ühesõnaga, nii et all or nothing. Ja täpselt tegin ka seda mina ja ma saingi selle eest nagu maksimumpunktid selle liidi eest, et see sisenemine ja kõik asjad oli nagu ühesõnaga, seal oli see wow faktor oli juures. Nagu nad tahtsid, flick ja angle. Aga vähemalt me saime selle pilli kiireks, mis oli kõige hullem algus, et me ei saagi sellega sõita, et see jääb kõigile kuradi jalgu, me ei saa kellegile järgi. Aga need muutused, mis me tegime ja kõik viimasel minutil, me saime ikka väga, väga heaks, mitte väga heaks, aga üpris heaks ja kiireks selle. Et vähemalt sai vääriliselt välja kukkuda, et viis korda vist tegime OMT-d äkki. Ühesõnaga jah, nii palju ei olegi OMT ennem sõitnud, aga esimesse kurvi ühesõnaga läksin all in. Ma teadsin, et ta viskab esimese ringil, ta tegi lahjema sisenemise ja siis peale seda ta hakkas flikkima. Ja siis ma juba teadsin, kuidas ta flikib ja ma tahtsin täpselt samamoodi kopeerida pea, kui tuli jumala hästi välja. Ja siis ikkagi natuke jäi puudu ja läks üle ja läks spinnile. Aga head battle'id olid taga, ei ole midagi öelda. Et kahju oleks tahtnud siit ikkagist medal või karikaga koju minna.
et lõpuks ei auto. Ja seal tule. Rasin aineks minna, kurat. Viimases oli, läksid libeda peal ära või? Ei, liiga hull nagu. Ma tundsin, et on ja siis ta kuidagi läks. Aga su viimane see lead. Nagu initiation, 90 graadi oli küll, kui nagu lõpuks ometis õppisid selle stiili ära. Siis oli juba kogu. See oli üli kõmar. Sellega tõest kõlli bossiks oli. Huvitav, et see autokiireks saamine oli täiesti vastupidi kui Euroopas ja BMW. Kõik tegime vastupidi ja läks kiireks. Ja lõpuks ma õppisin nagu seda auto, noh seda tead, käsitlema see, et nagu kuidas sa taga sõidad, et mis hetkel ta on kiire. Ja mis tal ongi see, et sa viskad nurga peale, kui sa annad kaasi, siis tal tekib grip. Et ühesõnaga algus oli see, et nagu viskad ära, vaatad, et libe on, et noh, et ootad, kui tagasi tuleb. Sellega on see, et sa annad peale. Osad tekid teine klip sinna. Ma juba sain eelmine ring, oli niimoodi, et viskasin täiesti siis, mis Charles ehmatas ära ja ei maha vastu. Ma nägin ja siis ma tundsin seda, et see oli nagu see õige. Viskasid klikki ära, läksid kaasile ja lihtsalt võtsid terve selle kurvi ilusti nagu ära. Ei, eessõit oli kõik olid maasikad, jah. Üli kõva oli, neli omti. Me olime kolm, oli ära olnud. Ei, nüüd tuleb otsus. One more time, me olime. Neli, nii palju saab. I think it has never happened before. Too many one more time. No, they changed the room. Yeah. Max the room. And big fire. Mis oli kindlasti nagu kõige parem oli või päeva lõpuks see, et me hullult oleme siin vaevelnud selle gripi käes ja kiirust ei saa. Aga tegelikult võib sellest lähemalt ka rääkida, mis me tegime. Ühesõnaga, üleeile me alustasime sellega, et Toll ütles, et rool läheb ise, lõpus läheb lukku ära. Auto anti meile niimoodi, et sillast leidis käinud, me nagu ei osanud kohe midagi mõelda sellest. Toll tegi paar tiiru veel, siis panime lõpuks toobleidid külge ja oli 4 milli kokku jooksu. Nagu kõik teavad, siis driftiauto tahab lahkujooksu, olenevalt autos siis 3-6 milli. Siis me keerasime selle lahkujooksu 1,5 peale. Sellest oli natuke liiga vähe kasu. Lõpuks keerasime 3-5 või 4 midagi ja siis oli juba päris hea. Siis juba sai esiotsa paremaks ja me näppisime eest koile ka. Me tegime natuke esiotsa. Tegelikult me keerasime lõpuks, oli ta full jäiga peal oli ja. Eest. Ja siis oli meil see gripi probleem. Ühesõnaga vahet polt, kumma refi alla paned. Sõitsime siin ühe parriga umbes 14,5 PSI-d. Siis me timmisime alguses amorte. Keerasime need pehmeks. See ei muutnud väga suurt midagi. Siis rääkisime siin ühe tüübiga, kelle nimi on M, ta tegeleb sellega, et ta seadistab inimest autosid teenusena nii-öelda drifti autosid. Teda me nägime esimest testipäeval ka seal hullamas. Tema on näinud, et S kere tahab olla maapinnaga horisontaalis, ehk siis ei kükitaks tagant, vaid oleks horisontaalis. Siis me tõssime autot tagant 20 mm koilidest. Vaatasime vedrud küle, vedrud 5 kilosed, võib olla tiba jäigad, et võiks olla 4 kilosed. Siis Olle käis proovimas, oli siukene soo, peaaegu ütleks, et oli kehvem. Siis me läksime amordi jäikusega uuesti teisele poole, pehmema poole. Me läksime jäigema poole. Algus, kui me alustasime, oli jäikus oli keskel ja siis me läksime kõige madalama peale. Kõige softima peale ja siis ta läks veel hullemaks, ehk siis see tagaots ainult jäigi õõtsuma ja see ühesõnaga, see oli veel kehvem. Ja siis tagumine toe in oli terve aeg olnud 23 mm. Vaadates mõnda videot, ühe kuulsa sõitja videot, siis tema ütles, et tema sõidab 18 mm toe iniga siis eskere peal. Me keerasime 15 peale ja oli vist päris mõnus. Ja lõpuks siis me tõssime autot ka veel on ju. Ja 20 milli. 20 milli tõssime, toe inni keerasime nii-öelda vähemaks, ei 15 milli. Jäikusega läksime tagant siukene kolm veerandi peale, mis nii-öelda final setup. Et me kasutasime kõige madalamat, kõige peaaegu kõige kõrgemat või kõige seda... Jäigemat. Stiffimat, jah. Ja ühesõnaga, siis me leidsime mingi balansi, et ta oli siukene kolm veerandi lähedal, auto kõrgus, toe in ja siis me saimegi lõpuks ta juba täitsa nii-öelda sõidetavaks, et kindlasti ta ei ole päris see, millega ma olen harjunud, ma tundsin, et mingites kohtades ei ikkagist gripist puudu, aga see ei olnud enam see, mis ta oli esimesel võistluspäeval, kus ma lihtsalt jäin täiesti kuskile kaugustesse ja kõik sitsid eest ära, et see nagu tegi lõpuks nagu asja tegi heaks, et täiesti vastupidine sellele, millele me harjunud oleme nagu, et kõik see refi kombo
ja silla geomeetria, ühesõnaga kõik töötas, ühesõnaga kõik, mis me tegime nii nagu me teame, me tegime tegelikult täiesti valesti. Ja üldis me praegu arvutused ütlevad, et me oleme kuuendad, aga esimene see tabel näitas, et me oleme kaheksandad. Nii et praegu ei tea, aga top 8, ehk siis viienda ja kaheksanda vahel, eile olime kuuendad. Kuuendad. Ehk siis mina arvan, et tulles siia keskele, kus on täiesti uus auto, võõras auto, rool valel pool, reeglid teised, stiil teine, keel teine, pooltes asjadesse arugimised räägivad, eks ju. Et top 8 jõuda ja siin nii-öelda... Four more time. Kohalikud on kus juures väga nagu... Nii palju on siukest positiivset vastukaja tulnud, et... Siin oli kohe tõmmati kõrvale interviud, asjad, kohalikud tulevad. Ja sõitjad, no mega sõbralikud lihtsalt, see on ikka rets. Käid ringi siin, boksi vahel mingid tüübid kohe. Mihkli ka ju käisime vaatamas, mingi kohe uks lahti, vaata sisse ja värki, et nagu üli kõva see feeling on küll. Ega jah, oleme ausad, ega oleks tahtnud küll siukene ammas oli verel, et tahaks seda karikat või medalit siit kaasa võtta Eesti, aga no paraku seekord nii, aga ma sain kus juures selle korraldajaga siin jutu peale ja ühesõnaga meid oodatakse siia tagasi, et selles mõttes vaatame, mis saab. Ma tean, et järgmine aasta on ajakava paigas, palju mitu raundi on, kus need toimuvad. Et kunagi ei tea, vaatame, kus see asi viib, et tutvused on nüüd sees. Ja siis üldiselt sellest reisist rääkides, mina olen seda siin veedetud puriraami aega väga nautinud, sest siin on 25 graadi maks. Minu jaoks see Pattaya ja Bangkoki 35 oli nagu too much. Aga see oli hea jällegi fundament siia tulemiseks. Aga Tai muidu on äge. Kas ma tuleks tagasi? Jah, aga mitte Bangkoki. Pattajasse veel võiks võibolla minna. See on aga see on ka siukene nagu semi. Sest need linnad on ikkagi natukene nagu... Ega me palju ei jõudnud siin kuskil ringi käia või ringi uurida, et olimegi Bangkok. No see on suur linn, seal ei ole väga midagi teha, et siuke siblimine käib. Ja. Pattaya oli jah, siuke, kui seda pannida, lõbutseda. Ja no seal saarel oli äge. Me käisime eraldi väikse saare peal, et siukene teistmoodi feeling. Et avastada on siin kindlasti palju rohkem, aga... Ja kõik on öeld ka, et see õige Tai on ikkagi saar ja džungel ja värki, eks ju. Tais on vist üldse mingi kolm ringrada nagu. No see on üks nagu, see on hästi suur kompleks. Aga tegelikult siin ei ole üldse palju nagu neid ringradu ja ringradadel nad tegelikult ei sõidagi siin. Aga sellega ongi siis see video vist läbi saanud, et kindlasti tahaks öelda tänusõnad sponsoritele ja üks suurimaid tänusõnu on Borrile ja siin ka Drift tiimile, kes meid üldse kutsus siia. Jah, kes meid kutsus, vastu võttis enda auto meile lahkelt andis. Ühesõnaga lõpuks oli, kuna täna ta langes varem välja, siis kogu kõik meeskond oli minu autokallal nii-öelda, et ühesõnaga kõik asjad said väga kiiresti fiksitud. Kogu aeg saime kohe rajale tagasi ilusti. Ja meeskond ka tasemel, tõid meile grill, liha ja mingi möllasid ringi. Et nagu väga, siin väga, on hästi väga viisakas kõik ja kõik nagu mõtlevad ja hoolitsevad. Et selles mõttes on et väga äge ühesõnaga teistmoodi kindlasti kui Euroopas see stiil ja värgid. Aga lõpuks nagu sa hakkad aru saama, no sõidad küll mingil määral niimoodi, et sul on kogu aeg see Euroopakas on sisse süvenenud. Ja sa sõidad nagu seda joont ja värki, siin ei ole see kõige tähtsam nagu, et enda peas ikka mõtled, et kurat, ma pean seal joone täpselt selles kastis sees olema. Et lõpuks vaikselt nagu hakkad aru saama, mis neile siin nagu rohkem meeldib ja mida nad elistavad. Ühesõnaga lõppkokkuvõttes super äge üritus ja kõik, et meid siia kutsuti, me saime siia tulla ja loodame, et kindlasti saame tagasi mingit tulla. Äkki nüüd tuleb seda autobildi kontenti ka, vaatame selle, otsime selle kirja üles kuskilt ja hakkame tegema. Nii et... Otsime selle kirja üles. Vedeleb jah kuskil raisk. Nii et tšau! Tšau!